Asina ku ainda un grupo di polis a selebrá nan 25 aña den servisio i hasta nos tabata tin un kolega ku a selebrá su 35 aña di servisio i esei manera mi a bisa esei ta un lokual nos ta yama un ambtelijke mijlpaal i foral den un organisashon kompleho komo kuerpo polisial semper mi gusta para ketu na e okashon aki pasobra mirando ku hopi hende ta kuminsá nan kerera polisial den kuerpo polisial pero nan no ta alkansá un trayektoria asina largu i p'esei mi tabata ègt kontentu i p'esei mi a tambe mustra e koleganan riba e hecho aki ku no ta vanzelfsprekend ku bo ta tin un trayektoria asina largu den un organisashon komo kuerpo polisial. I i semper na okashonnan asina mi ta hasi un uso di e oportunidat pa mi hasi un apelashon riba nan tambe mirando ku nos kuerpo ta un kuerpo hoben i foral nan ta e dirigentenan den e kuerpo pa sigui duna e sosten i e guia na nos koleganan hoben di nos kuerpo polisial ku ta hasiendo un tremendo trabou. By the way, mi tin ku bisa e ultimo dianan aki nos a riba un racha i esei mi gusta wak di e kuerpo aki. Esei mi ta bisa, e echo ku nos ta hoben ta signifiká ku nos ta un kuerpo dinámiko i esei ta duna hopi posibilidatnan komo un organisashon, ya, hoben.